Ezekiel dos, E yamada di Ezekiel. E ora ei el a bisa mi, Yu di hende, lanta para riba bo pia pa mi papia ku bo. I ora ku e tabata papia ku mi, e spiritu a drenta den mi i a pone mi para riba mi pia. I mi a tend'é ta papia ku mi, i el a bisa mi, Yu di hende, mi ta manda bo serka e yunan di Israel, serka un pueblo rebelde ku a rebeldiá kontra mi. Nan i nan tatanan a transgresá kontra mi te dia djawe. Mi ta manda bo serka e yunan ku ta su kabesura i soberbe. I lo bo bisa nan, Asina señor Dios ta bisa, pa loke ta nan, Sea ku nan skucha òf laga di skucha, pasobra nan ta un kas rebelde, nan lo sa ku tabatin un profeta meimei di nan. I abo, yu di hende, no tene miedu di nan, ni tene miedu di nan palabranan, maske bo haña bo meimei di kadushi i mata di sumpiña i maske bo biba meimei di skòrpion, no tene miedu di nan palabranan, ni desmayá den nan presensia, pasobra nan ta un kas rebelde. Ma abo, bisa nan mi palabranan, sea ku nan skucha òf laga di skucha, pasobra nan ta rebelde. I abo, yu di hende, skucha loke mi ta bisa, no sea rebelde manera e kas rebelde ei, habri bo boka i kome loke mi ta duna bo. E ora ei mi a mira, i ata, tabata tin un man ekstendí na mi, i mira, den dje tabatin un ròl, anto el a habrié mi dilanti, i e tabata skibí na tur dos banda, i riba dje tabata skirbí lamentashonnan, kehamentu i yoramentu. Ezekiel tres. I el a bisa mi, Yu di hende, kome loke ta bo dilanti, kome ròl aki, i bai papia ku e kas di Israel. E ora ei mi a habri mi boka, i el a duna mi e ròl aki kome. I el a bisa mi, Yu di hende, kome e ròl aki ku mi a duna bo, i yena bo barika kuné. E ora ei mi a kom'é, i e tabata dushi manera miel den mi boka. Despues el a bisa mi, Yu di hende, bai serka e kas di Israel i papia ku nan ku mi palabranan, pasobra bo no ta wòrdu mandá serka un pueblo ku ta papia un lenga straño i un idioma difísil, ma serka e kas di Israel. No serka hopi pueblo ku ta papia un lenga straño i un idioma difísil, kende nan palabranan bo no por komprondé. Si mi a manda bo serka eseinan, nan lo a skucha na bo. Ma e kas di Israel lo no ta dispuesto pa skucha na bo, pasobra nan no ta dispuesto pa skucha na ami, pasobra henter e kas di Israel ta kabesura i sobèrbè. Mira! Mi a hasi bo kara mes duru ku nan kara i bo frenta mes duru ku nan frenta, manera djamanta, mas duru ku piedra mi a hasi bo frenta. No tene miedu di nan, ni desmayá den nan presensia, maske nan ta un kas rebelde. Ademas, el a bisa mi, Yu di hende, risibí den bo kurason tur mi palabranan ku mi ta papia ku bo, i skucha bon. I bai serka eksiliadónan serka e yunan di bo pueblo, i papia ku nan i bisa nan, sea ku nan skucha òf laga di skucha, asina señor Dios ta bisa. E ora ei e spiritu a hisa mi, i mi a tende e zonido di un boroto tremendo mi tras, bisando, Bendishoná sea e gloria di señor for di su lugá di biba. I mi a tende e zonido di e halanan di e sernan bibu, kualnan tabata mishi ku otro, i e zonido di e wilnan banda di nan, e zonido di un boroto tremendo. Asina e spiritu a hisa mi i a bai ku mi, i mi a bai amargá den e furia di mi spiritu, i e man di Señor tabata fuerte riba mi. E ora ei mi a yega serka eksiliadónan ku tabata biba na Tel Abib, banda di riu Kebar, i einan kaminda nan tabata biba, mi a keda sintá pa shete dia meimei di nan tur babuká. Israel ta wòrdu spièrtá. I a sosodé ku na fin di e shete dianan e palabra di señor a yega na mi, bisando, Yu di hende, mi a hasi bo guardia di e kas di Israel. Ki ora ku bo tende un palabra for di mi boka, spièrta nan pa mi. Ora mi bisa e malbado, Lo bo muri sigur, i abo no spièrt'é, ni papia pa spièrta e malbado pa laga su mal kaminda p'e biba, e malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Ma si bo spièrta e malbado i e no bira for di su maldat ni for di su mal kaminda, e lo muri den su inikidat, ma abo a libra bo mes. Awor ora ku un hende hustu bira for di su hustisia i komete inikidat, i mi pone un opstákulo su dilanti, e lo muri. Pasobra abo no a spièrt'é, e lo muri den su piká, i su echonan di hustisia ku el a hasi lo no wòrdu rekordá, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Ma si bo spièrta e hende hustu pa e hende hustu ei no hasi piká, i e no hasi piká, e lo biba sigur, pasobra el a wòrdu spièrtá i abo a libra bo mes. I ayanan e man di señor tabata riba mi, i el a bisa mi, Lanta riba, bai sabana, i ayanan lo mi papia ku bo. Anto mi a lanta i a sali bai den sabana. I mira, e gloria di señor tabata pará ayananan, manera e gloria ku mi a mira banda di riu Kebar, i mi a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. E ora ei e spiritu a drenta den mi i a hasi mi para riba mi pia, i el a papia ku mi i a bisa mi, Bai sera bo mes den bo kas, i abo, yu di hende, nan lo pasa kabuya rònt di bo i mará bo ku nan, asina ku bo no por sali bai meimei di e pueblo. Ademas, lo mi hasi bo lenga pega na bo shel i boka, asina ku lo bo keda mudu i no por ta e hende pa reprendé nan, pasobra nan ta un kas rebelde. Ma ora mi papia ku bo, lo mi habri bo boka, i lo bo bisa nan, Asina señor Dios ta bisa, Esun ku tende, lag'é tende, i esun ku ninga di tende, lag'é ninga, pasobra nan ta un kas rebelde.